King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Pagkatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu king sarili tang panalangin ding makatuking kapasalamatan at kayadwanan at ding karelang familia. Doktora Dolores Kiambao, Roel Torres, Jeff and Joy, Cheng Ocampo, Iris Jomay and Enzo Sagmit, Chito Between, Lilia Perez, Vine Oscar Zeta Zeta, Lynn Itsuka, Natividad Alonso, Between family, Dimalanta family, Honorio Between, Margie Pinpin, Kenneth Between, Toby Turla, Jerby Limpin, Nelson Jude Turla, June Enabreta Manlutak, Andre Jom de Dios, Lazaro Santiago, Valentina Maria Teresa and Gilbert Kiambao, Belen Manyo, Lopez Mariano family, Marvin Famintuan, Pontanos family, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Edward and Jacqueline Bautista, Jenny and Denden Obedicto, JC and Faith Kayanan, Tony and Annette Kayanan, Tobal and Lisel Kayanan, Peter and Nena Kayanan, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista. Para king makapasubaling kayadwanan di Joel Torres, Rico Jeff, Teresa Ann David, Herminio Victor Mendoza Jr., Maricum Angeles, Robin Cortez, Risa Ocampo, Brian Dato, Erickson Ramos, Eric So, Humphrey Heroso, Stephanie Marie Eubien, Mia Gacela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Minerva Bisda and family, Al and Lisel Bitog, Edgardo and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Ana Marie Parbo, Norma Parbo, Orlando Culala, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Anthony and Marilu Rason, Edwin and Maricar Aguilar, Ruth and Leo, Elisa and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessil Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramil and Claire Rembulat, Christian and Chrislyn Gomez, Joseph Santiago, Rivera Salonga family, Ashley Chia, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gomez, Ethan David, Nicole David, Dr. Leilani and Cheris, Yvonne Carolino. Para king malaguang kapaldanan di Rhoda Nulud, Silvia De Leon, Sheila May Cuenco, Rosita Torres, Francia Torres, Charlene May Punsalan, Danilo Dionisio, Amor De Luna, Edgar Garcia, Manny Gasa, Ernesto Mendoza, Francisco de Malanta Jr., Irene Bituin, Roberto Alonso, Marlene Ocampo, Teresita Mendoza, Connie Esguerra, Juanito Mañalac, Almira Veron Navarro, Luz Culala, Florentino Suba, Dominga Barbo, Josephine Nulud, Francis Kiambao, Jomar and Minerva Kiambao, Marilyn Roque, Mateo Kairos Pamintuan, Baby, Ronald Magcalas, Alan Pangilinan, Helen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Purigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Obstain, Leonelo Benceslay, Herdana Meseti, Herbin John Musngi, Joseph Gosum, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Priscilla Aguilar, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Heidi Robinson, Kate Villa, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malik, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Princess Serrano. Para king kapayapan ding kaladua da di Manuel, Maria, Fortunato, Hermenegilda, Generosa, Fredesminda, Among Rusty Cuevas, Felipe, Generosa, Jose, Emelita, Noel, Nestor, Hazel, Elena, Melchor, Ofelia, Oscar, Lydia, Elsa, Manuel, Felipe Jr., Felipe III, Loreto, Jacinto, Sotera, Agapito, Esther, Patricia, Eduardo, Fausto, Orlando, Reina, Jose, Jimmy, Luciano, Leonila, Fidela, Higinio, Yolanda, Violeta, Andres, Benjamin, Oscar, Gerardo, Impang, Teodoro, Jose, Manuel, Jose, Rafi, Rosita, Angelo, Alexander, Arnold, Pedro, David, Francisco Sr., Gloria, Meliton, Herman, Marcela, Junie, Abel Sr. and Jr., Rosita, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Camilo, Maria, Roberto, Nemarato, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Virginia, Hilario, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laureana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Angela, Manansala, Angel, Francisco, Domingo Senior, Raquel, Fernando, Randy, Carlos, Charlie, Feliciano, Modesta, Erlinda. Sponsor, Barangay San Juan Nepomuceno, Purok 1. Kapasalamatan da reng familia Gerald and Mariel Salonga, Arian Clyde Salonga, Spring Hill family, Juanito and Baby Sunglao, Bong and Irene Lapira, Jesse and Pining Guanlao, Nenito Guanlao, Aurora Giao, Robert and Obet Umlas, Marlon and Faith Garcia, Maxima Santiago, Lito and Suset Ramirez, Rohel, Roger and Tess Sebastian. Kaladua, Roberto, Alipio, Froilan, Quintin, Modesta, Princess, Dionisio, Nelson, Aurelio, Abelina, Mariano, Librada, Tito, Jose, Salvadora, Rolly, Paul, Feliciano, Francisca, Lidilina, Elena, Roberto, Ben, Francisco, Celerina, Pining, Eta, Rudy, Marichu, Rudy Junior, Carlos, Miguel, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik ta pu saguling pasalamat king Ginung Dios, king pamantabe na kekatamu, king linigtas na katamu kaniting COVID, at antabayanan na katamu king balang aldo ning bie tamu. Tahimik ta pung manyad pakalulu kaya at kapatawaran karing dakal tamung kasalanan king Dios. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, migsadya kang maragul a tau para kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, agkatan mu ke ngan makisulu king kekang piging Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, aduan mung miantabe kami at miabe-abe king kekang apagapunan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Sasamban da ka, aligayan da ka, pasalamatan da ka, uli ning maragul mung ligaya. Ing Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ing Anak a Bugtung, Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mitipun ke ngeni anting metung a familia ban makirake king bangketi nang Jesus a Ginu mi. Bustan mung magsaya keng kayabe mu at panamdaman ding sabla ing matula mung pamananggap kekami ngan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Keting bunduk ning Sion, ing Ginung mayupaya magsadya yang metung a bangketi para karing sablang bansa. Bangketi ning manyaman a pamangan at mangamaldiling alak. Keti na ipawi ing lulam ning lungkut a malambat nang tatakap karing sablang bansa. Sintangan neng lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung at ilako na ing kamarinayan a daralan ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing magsalita kaniti ya ing Ginu. Potang mapalyari na iti, ing balang metung sabian na, "Ya ing kekaming Dios. Binili mi ing kapanaligan mi keya at linigtas na kami. Ya ing Ginu, binili mi ing kapanaligan mi keya, at matula kami ngeni ampon masaya, uling linigtas na kami. Uling ing gamat ning Dios manatili keting bunduk." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Ing Ginu yang pastul ku, e ku magkulang king nanuman. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. At king makapasno danum, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king kekayung pengaku. Agyang karing libis a papanganib, karin ku dumalan. E ku numanu balang uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarug mu't tukud, ilang kanakung babie sikanan lub. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Misasadya yang pamangan arapan ku king mismung akakit da. Ring kasalan ku, buntuk ku king laru, keya yang lalanyan. Tula ku e makanyan, kanyan. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. Itamu ngan pu. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Balu ku nung nanu ing maging kalulu, at balu ku naman nung nanu ing mikalabis-labis. Sane ku kaniti, inya nu pa man karin kapilan man kontentu ku, mabsi ku man o danupan, king kalipitan man o king kanawan. Atin kung sikanan marap king nanu pa man, uli na ning sikanan a babie nang Kristo kanaku. Makanyan mu naman, pasalamatan kung maragul ing saup yu kanaku king oras ning kakung kaligaligan. Bilang kayablasan yu, ipagkalub na ning kanakung Dios ing sablang kailangan yu, ibat king grasya nang alang sukad a atyu king Kristo Jesus. Ing Dios ya mu ing malyaring mie. King kekatamung Dios at ing Ibpa, miyabie ing ligaya angga king alang angga. Amen. Ing amanu ning Ginu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Mananu na sanang ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, pasalan no ring kekatang kaisipan, ban abalu tamu ing degula ning kapanayan a kekatamung keyaus. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migsalita yang pasibayu i Jesus karing dakal a tau king kapamilatan na ning talimhaga. Ngana, ing kayarian na ning banua kawangis ne niti. Ing metung a ari migtau ya karagulan para king kasal ning prinsiping anak na. Tinubud na la ring kayang alipan ban manyaus karing kumbiradu king kasal. Dapot e la mebisang datang. Anya pasibayung mitubud yang aliwang alipan at penabili na karela, sabian yu karing mekumbira king manaya na ing kanakung tau. Pepakatat ku na la ring kanakung baka ampon ding aliwa kung seseng pataban. Makasadia na ing sabla. Munta kayu king kasalan. Dapot ding mekumbira e ra pinsinan iti. Sinulung ning balang metung ing lakad na, ing metung minta ya king kayang asikan, ing metung naman minta ya king kayang negosyu. Ding aliwa naman dekap da la ring alipan a tinubud na, penasakit da la at malaus da lang pete. Mikaluku ing mua na ning ari, peparalan na la ring kayang sundalus at pepapate na la ring tampalasan at pepagsilab na ing karelang siudad. Kaybat na nita ngana karela, makasadia na ing kasalan, dapot ding mekumbira e la karapat-dapat. Ngeni mamunta kayu karing dalan a matau at kumbiran yu la datang king sidya ku ring sablang taung akit yu. Anya memamunta la karing alipan karing dalan at tinipun da la ring sablang atagmuan da, marawak la man ampon mangayap a tau. Ating lugal nung nu ra la ikasal, kinatmu ya karing mekumbira. Anyang linub ya ing ari ban na lang lawen ding bisita, ikit na ing metung a taung e makaimalan pangkasal. At ngana kaya, Abe, bakit e ka makaimalan pangkasal? Dapot ala yang apakibat ing tau. Kanita ngana ning ari karing kayang magsilbi, igapus ye gamat at bitis, yugse ye king karalumduman kilwal, karin ya tumangis at mitigis a ipan. Nganang memupus ning Ginu, uling dakal la ring meyaus, dapot ditak la mu ring mepili. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mauran a gatpanapun pu kekayu ngan. Miyuranan ku naman sana king pakibat yu. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. At kumusta la rin ding manalbe king kekatamung live streaming ngening kaurasan? Munta tamu pung tambing keng Ebanghelyo. Sabian da pu, reng talasulat keng Lumang Tipan, maralas kukumpara de ing kayarian na ning Dios, ing banua, anting metung a maragul a handaan. Dakal ya tau sidya ing Ginu, inggang pekamanyaman a pamangan ampong alak atyu karin. At ing kayarian na ning Dios, ala tang tuknang mamangan masaya, kasulu na ning Apung Ginu. Anya pota pung atuan da kung among metaba ka yata. Ing sasabian ku ali, mag-practice ku mu para banua, nung nukarin alang angga ing pamamangan tamu. Pero ing tau na ning Ginu, ing handaan ning Ginu, e ya mu pu kabud pamangan. E ya kabud manyaman a pamangan ing sidya na ning Ginu karin. Den pung ating familia, balu da ini. Anggang didildil tamu mung asin, anggang alang ulam, basta't masayang misasanmetung ding mikakapatad anting metung a familia, mengari neng fiesta para kekatamu. Ing tau na ning Ginu, e ya mu kabud manyaman a pamangan. Kayabe, mas importante king handaan ning Ginu ing masaya tamung mitipun-tipun, mikakalugud anting mifafamilia, mipapagmasabal, misaup-saup king makanyan a paralan, misasanmetung masaya king apaghapunan ning Ginu. Potang makanyan pu ing araranasan tamu, keni man sulip araranasan ta na ing maragul nang tau ning Dios king kayang kayarian. Ngening kutang, nanung sidya na ning Ginu king kayang hapagkainan? Adua mu pung bage ing akakit ku. Mumuna pu ketang mumunang pamamasa, ngana ning propeta Isaias. Kanita pa, anya pang minuna. Para kang propeta Isaias, ing banua, mengari ya pin maragul a bangketi, maragul a tau sidya na ning Ginu, nung nukarin kasulu taya ing Ginu. Kayabe tayang mamangan masaya ing Ginu. At nanung gagawan na ning Ginu? E na kata didinan manyaman a ulam. Ing gagawan na ning Ginu, pulisan na kata lua at ilako inggang kamarinayan karing pusu tamu. Ita ing manyaman a sasadya na ning Dios kekatamu. Pulisan na la ring lua tamu at lako na ing nanuman kamarinayan karing pamibie-bie tamu. E ku pu balu nung aranasan yu na ini. Anyang malati ku pu, pasaway ku kang tatang ku. Maralas didinan keng problema i tatang ku. Minsan atandanan ku at ne kamua i tatang ku, penagal na ku mabilug a bale, anggang anyang akulung na ku king babo. At anyang asuluk na kung tatang ku, kinanua yang palis. E palis timbu, palis tingting, pemalu-palu na ku puad. Gugulis aku keng sakit, mengalutu ku butit ampong bitis. Tiknangan na ku mu, anyang mengalaso ya ing palis. Linukluk ku keng suluk, kikyak kung miyalu ing sipun ampong lua. Paburen ye, nganang tatang ku. Mangan tana, ngana. Mengan la ring tatang ku ampo ring kapatad ku, e da ku inaus. Ngaku keng sarili ku, e ku mangan. Pero magagulgul ku pa pu ketang suluk bale. Kayari dang mengan, ugali kanita, kaybat yung mengan, magsiesta ko ngan. So, metudtud la reng kapatad ku, yaku melakuan ku pa babo, kikyak at magagulgul. Anyang damdaman keng banayad manik i ima ku. Siniklaud ya king lele ku, inagud na ku gulut at ngana, "Oy, Tong, mangan na ka." "E ku bisa," ngaku. Anggang kukulu ne ing atyan ku king danup. "E ku mangan," ngaku, "mua ku," ngaku makanyan. "Tara na," ngana, "sidya da ka, tinagan da ka ketang paburitu mung ulam. Agnan ta nang mangan," ngana. kabang aguran na ku gulut, at bagya-bagya pupulisan na ing lua ku. Tinalakad ku at tinuki ku kang ma ku. Miluklukan kami at megumpisa keng mengan. Ita pung mamangan kang maghikbi ka, kabang susubu mu ing nasi. At balang kain, kuswelu ku. Kabang mamangan ku, pupulisan na ku lua ma ku, at banayad na kung susubuanan. Para kanaku pu, ita ing pekamanyaman a pamangan pengan ku keng buung bie ku. Makanini pu ing amanuanan ning propeta Isaias keng mumunang pamamasa, potang kasulutan ne ing Ginu. Ing gawan na ning Ginu, pulisan na la ring lua tamu. Ing lua ning lungkut, ing lua ning pandemya, ing lua ning kasakitan, ing lua ning kamatayan. Kaybat ilako na ing nanuman kamarinayan da ring dakal a kasalanan a gewa tamu king bie. Iting misa, mengari yang hapunan sidya na ning Ginu para kekatamu ngan. Kukumbiran na katamu ngan ning Ginu, ausan na katamu ngan king kayang piging. E ban kanita sabian na katamu, ali, nune ban kanita, ilako na ing lua karing mata tamu, at idayu na nanuman kamarinayan dela na ning kasalanan kekatamu ngan. Masaya tamung miyabe-yabe, mitipun-tipun keng hapunan na ning Ginu. Amen. Amen. Kadua pu, metung pung detalye keng ebanghelyu, ing anyang minuna e ke aintindian. Ining hari, pekumbiran na la ring e gana-ganang taung akit da keng dalan. Obat anyang linawe na la, ikit ne ing metung e makapiblas pangkasal, obat tinabi ne. E ku aintindian anggang ikit ku ing makanini. Neng kai pu, mitipun-tipun tamung masaya, mipapagkwentuhan, anting metung a familia mipamola king tula. Kaybat ating metung tau keng lele, kabang magsaya tamu, magngitngit ya, bubulung ya. Ala yu king tonu. O kaya, abe-abe tamung malungkut at milulua king kapagsubukan, kaybat ing metung tau kenyang lele, maili ya at ngana, "Hehehehe, apin bage yu, dapat mu yan lulua kayu ngeni, hehehe." Itang balamu, e ya makapiblas pangkasal. O kaya itamu ngan masaya tamu, malagu ngan ing akakit tamu, ing metung tau keng lele, ala yang akakit, nune matsura kekatamu. Inang mali ya mu kabud akakit na. Deng taung makanyan, mengari lang e makapiblas pangkasal, e la biasang makibage at makisanmetung keng tula tamu o lungkut tamu. Nung makanyan ya ugali ing metung, ing Dios, e ne palakwan, nune ya mismu akit nang makayaliwa ya, lumwal yang dili na king lual nung nukarin ala yang kanan, maliban karing ipan namu. Anya keti pa king yatu, dapat biasa tanang makiabe, makisanmetung karing kakaluguran tamu, lungkut ya man o tula. Amen. Amen. Atin ku pung metung kuwentu kekayu. E ye pu panyabyan, kuwentu neng Apung Setu. Aku mung makibalu at ngeni pati ikayu keti Betis. Makanini pu ing kuwentu nang Apung Setu, tutu ini. Anyang anak-anak ya i Apung Setu, e gana-ganang mangumbira kaya, tatangwanan na. So minsan pu ating metung familyang mengumbira kaya, ba yang makipangan king metung a restaurant. Bengi na anyang miras ya i Apung Setu keng restaurant. Kalub na keng restaurant, apansin na, e pala makanyan itang restaurant. Nune cubicle la, mialiwa lang kuartu nung nukarin deng bisita, deng familia, deng grupu, mamangan lang separadu. So, e na balung Apung Setu nukarin ya kuartung lungub. Anyang mibuklat ya ing pasbul, linwal ya ing metung a ima, akilala ne i Apung Setu. "Ay, Apung Setu! Ay, Apung Setu, bapna mu, atsu kayu pu. Keni, keni lungub kayu, keni lungub kayu. Makipangan ko kekami. Keni pu lungub kayu, makiabe kayu, makipangan ko kekami." I Apung Setu naman, linub ya, at mekipangan yang hustu karetang mengumbira kaya. Kaybat na nita ne kabsi, tinalakad ne, migpaalam ne, muli ne, uling bengi na. Kalwal na ketang kuartu, ustung-ustu, lulwal ya naman itang imang talagang mengumbira kaya. Anyang ikit ne i Apung Setu, "Ay, Apung Setu, atsu ko pala ken, nandin da ko pa pu panayan me, keni pu, makipangan kayu ngeni, keni lungub kayu, akit yu pu ring kain-kain, keni pu, keni pu, keni pu." I Apung Setu, tinukinan ne na naman, linukluk ya, at mengan yang pasibayu. Ining payat a matua, itang benging a ita, makatadua ya migapunan, anggang mebundat ya dugu. Atin ku pung karanasan makanini. Minsan mekumbira ku, metung yang familia, ken mu naman restaurant. Oneng kalupa nang Apung Raul, mitauli ya. Metung na tang oras ing milabas anyang dinatang ya. So sinilip ko reng mengumbira kanaku, ikit ku, masaya nong mamangan, masaya nong mipapagkwentuhan, magmayumu na la. Akarinayan kung linub, merine ku. So bagya-bagya, minurung ku. E na ku sana tumagun. Palual na ku, anyang apansin na ku ning metung a ima. "Ay, i Apung Raul, Apung Raul, Apung Raul, mekeni, lungub ka, mekeni." Inigut na ku, pepakilala na ku ngan karetang pakalukluk karin. Siniklod la ngan, at mapilan mung pinandit, linukluk na ku rin, at masayang mekipagkwentuhan at mengan kayabe ra. Bali pu, maniwala ku, king banua makanyan mu rin. Potang datang ta karin, dasan ta no reng minuna kekatamu, ding pengari tamu, di lolu tamu, reng bapa tamu, retang kakaluguran tang minunang mete kekatamu, masaya lang misulu-sulu, masaya lang mipapagkwentuhan, abe na ning Ginu king kayang hapagkainan. Itamu, kabayu-bayuan tang mete, sumilip tamu, akit ta lang masayang mipapagkwentuhan, at marine tang lungub. Manalangin na sana ating makakilala kekatamu. Silip-silip tamu, kaybat ating makakilala kekatamu, "Ay, Apu Raul, Apu Raul, mekeni, mekeni, lungub ka, makiabe ka kekami, mekeni, mekeni, makisulu ka kening tula mi ampong kwentuhan." At kanita ka pa mu masayang lungub king banua. Ing problema ini, pota miras ko banua, kaybat alang maus kekayu, alang makakilala kekayu, uling anyang mabie ko keti sulip, tiktak ko kaimut, mapagmatas, at makasarili. Anya potang miras ko banua, alang makakilala kekayu. Malakwan ka king kilwal king dalumdum, nung nukarin mitigis kaipan. Anya ngaku, keti pa king yatu, mabiasa na kong makiabeng mitmung ganaka karing kapareyung tau. Ban kanita potang miras ing oras, dakal makakilala kekayu at maus makiluklukan king hapunan na ning Ginu karin banua. Amen. Amen. Manalangin tamu pu para karing intensyon tamu at nga tamung maus king Ginu, Ginu, ikang maging bie at tula mi. Itangan pu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ban ing Ginu tipunan no ring sablang balayan king pisan metung a kapurian king lagyu na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ban ing bie ring sablang Kristianu, iyaninag da ing tula at kapanaligan, at iyatad de ing bangkete ning saya karing aliwa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ban ing Dios, lupigan na ing kamatayan, pagkalub na ing tula at sikanan karing sablang magpaldas king panlako ning karelang pakamalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ban ding parokyang alang pari a maralas magdili-dili, tanggapan da naman ing Ginu anting karelang pamangan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Panalangin ta la pu ring kapatad tamung mag-birthday, lalung-lalu na i Bok Kayanan, i Eliezer Ramos, Rocco Vasi Esmeria, Marco Carpeso, Christian Kyle Colina, at para pu karing kapatad tamung masakit, i Amor de Luna, ampo i TJ Malyari, para king kaladua nang Florida Canta, ampo i Apung Rusty, king kayang 40 days, at para pu karing Barangay San Juan Nepo, Gawad Kalinga, at Barangay San Miguel. At para pu karing sarili tang intensyon, tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ginu mi, saupan mu keng mabiasang makiabe king metung at metung, king mitmung kababan at ganaka, kapamilatan na at kalupa nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ing panalangin at ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king kasalanan, at inaus mu kami anting lahing pinili at banal a balayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, lalung-lalu na ding kekeng masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. misaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Kapilan mu pung kababaluan, pauna ku na pu, ing sementeryu tamu makasara ya October 31 hanggang November 10. Makakandadu ya pu, bawal ing lulub, bawal ing lulwal. Anya kabang maranun, gawa na ko pung sarili yung schedule, kanya-kanyang aldo, kanya-kanyang oras, ing pamamunta yu pu karing miangubie tamu. E ne pu pwedeng lungub karin, magumpisang October 1 hanggang October 31 hanggang November 10. Dapot ing novena tamu para karing miangubie, mituluy ya pu November 1 hanggang November 10, balang alas 5 ning gatpanapun, keti pu kilub pisamban ing misang novena tamu para karing miangubie. Magumpisa rin pu bukas ing novena kang Santa Ursula. So, atin tamu pung misa anggang Lunis, 5:30 ning gatpanapun, aldo-aldo pu, kilub na ning 9 a aldo, angga king fiesta nang Santa Ursula, keni king baryu Santa Ursula. Ing novena pu, keni mu rin pu pisamban. Deta mu pu, dakal a dakal salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At para pu karing intensyon tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngening paruminggu. Minsan pu, potang maglutu kayu, tambing kong mikawaning metung a platu, ulam keng lutu yu, kaybat ing platu ngeni, ilipat ye keng siping yung bale. Patakman yu la keng lutu yu, anggang baguk ya mu, anggang galunggung ya mu, idake yu la ring siping yung bale. Amen. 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 At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pung salamat king kekong pamanagun, mimingat kayu potang muli kayu. Good night pu. Dalit na king Ginu, dalit na king Ginu, mapakasyanan na ning kalulu. Dalit na king Ginu, dalit na king Ginu, mapakasyanan na ning kalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.